Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái aijja RNTV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 13 tarík, 7 mac, 2025. Aijja kissú bidecór hóbor onoráre hoiyúm buli acá gorír, kissú Bangladecór baabotiyó onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sáator modé zibá néki Abu Ammar Jununi asé, ibáre héngila Kosbazaror modé héngila kuthor modé tulíyoré, ibáre ar héngila ziín néki házir goijjé, héçe bútore ziín néki CID, ar héngila RAB, ar héngila fulic, héngila beggún zasé, héngila ibáre sefti sikiuriti diyoré, ar ibáre héngila kuthor modé házir goijjé dé, yiánor modé becá-becí kissú manúic ókkolóre, héngila kissú manúic ókkolé héngila bisakina goríbolla, íballa bóliyoré thílibolla, ham ókkol goríbolla muúmikká toiyari loiyé dé. Ar héngila kissú bairor decór manúic ókkoleyó híbare kissú thíledde, yiánor modé héngila hókumotor torfóttun héngila aijja furafuri héngila hoóidiyé, kintu tuáñrar zate tuáñrare héngila zibá néki Abu Ammar Jununi asé ibáre héngila becá-becí thiañ diyoré héngila théille dé, ar héngila ibáre héngila ziyólottu bair óito nodibálla bóli zedún thiañ fucá ókkol íballa bóliyoré dháler, yiáno zasé uggwá báiyor Bangladecór uggwá, añárar Bangladecí bái, ibáye añár hañsor modé ekkán kilip de feçáiye, ar íbar hotá mutafek héngila añárar zatiye añárar kuwal añáráre furai dedde, ar yar baade ziín néki híbare kuthor modé házir gorónor moksud, ar íbare héngila buwari ókkol ziyólor modé ar héngila deri foijjonto táki faribálla bóliyoré, ar íbare héngila honó héngila ziín néki krimínal ziín néki manúic ókkolé zibálla bóliyoré híbare ziín néki riport ókkol foóñsaiye, ar íbare héngila ziín néki riport foóñsaiye dé héçe bútore híbare uggwá krimínal banaibálla bóliyoré héngila Kosbazaror modé héngila thánar modé ainné dé yiáno zanaiyé. Ar héngila híbare ekkán héngila dokument fottor Bangladecór uore honó ekkán enzam diyoré héngila íbaye parti gorílóte honó hotá nohói baade nohóde héngila ekkánot furafur sápur nofar. Yar baade héngila zeri fuainor maabala dua bodhar kros goijjé buli hoiyóre híbare héngila ziín néki héngila adalotottú faisala goijjé dé yiánoré híbare héngila Ruáingga koume íbare ki saport goré náki saport nogoré dé yiánoré héngila saibálla bóliyoré héngila Kosbazaror modé aníyoré híbare héngila mane kuthor modé tuillé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar héngila bibinno dóre híbare héngila kissú thiañ diyoré héngila anor mani óilde íbare kissú zulúm goríbolla bóliyoré héngila íbar ducmon ziín asé híinoré héngila tarár torfóttun hókumotoré becá-becí héngila rikuwes gorí thiañ fucá hábai baade yiánolla bóliyoré híbare rimánor modé tuillé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar Bangladecór hókumote yó híbare héngila zai zulúm nogoríbolla bóliyoré Bangladecór hókumote híbare zai zulúm nogoríbolla bóliyoré héngila hókumotor torfóttun odhal goijjé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar héngila kissú Bangladecór báiyain diyó híbare héngila feri gorí dibálla bóliyoré, ar íbare héngila mukti saibálla bóliyoré, ar héngila cóttora héngila 90, 99% foijjonto híballa bóliyoré héngila dimán ókkol hórtal ókkol Bangladecór báiyain de gorédde yiánoré yó lot faigiyé dé zanaiyé. Ar yar baade ziín néki héngila añárar uggwá Ruáingga boine héngila Bangladecór Prime Minister Dhaktor Yunusor hañsé dorhás goijjé dé zibá añárar Abu Ammar Jununi asé, íbare héngila joldittú joldi eri do, añárar Ruáinggar matár tas, añárar Ruáinggar lidar, añáráttu íba baade honó lidar nái. Añára zodi íbare zodi Bangladecót bondó gorí rakédde óile añára Arkanor modé wafes firi zaite añáráttu becá-becí muckil óibo. Añára Arkanot zai nofaijjóm, añáráttu ziyán néki Arkanot zaibolla erada accíl, yián íbare zodi e decót yiánor modé bon goródde ói rakédde ói tákile añárattún decór modé firi zaibolla honó rasta nái dé. Yián hoiyóre Bangladecór Prime Minister Dhaktor Yunusor hañsé héngila kuwescen goijjé dé yiánoré yó zanaiyé. Ar yar baade ziín néki Indiyar hókumotor torfóttun héngila Ruáinggare héngila becá-becí héngila dóri dóriyoré naákkotor modé ziyól hánar modé foóñsai dedde yiánoré yó zanaiyé. Ar yar baade ziín néki héngila kissú Ruáingga ókkolé héngila Hindu ókkol loiyóre barabari diyar modé becá-becí Hindu ókkolé Ruáinggare becá-becí górgoli gorí gór ókkol báñgi féler, ar héngila dóri dóri mari féler, ar yar baade becá-becí taráttun héngila luksán óiye, ar héngila Hindu ókkolé Ruáinggare nattafaki héngila decóttu bair gorí dibállai, ar héngila bodhar kros goríyoré héngila Ruáinga sussar gorí kissú manúic Bangladecór modé wafes aizar goiddé hítararé héngila kissú sorhare BGB ókkole dóriyoré becá-becí ziyólhánar modé, nákkotor modé baijja baijja ziyólhánat foóñsai der hoódde yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yárbaade ziín néki héngila Malaysiar hókumotor torfóttun héngila ziín néki hoóto óibar azad asé dé híbar torfóttun ar Bangladecór Prime Minister Daktor Yunusor hañsé ar ziín néki héngila Ruáinga ókkol becá-becí tofolik fadde ar iínoré modot goríbolla bóliyoré Bangladecór Prime Minister loiyoré ar héngila discussion meeting goijjé dé héntu zanai giyé. Ar héngila híbaré ar héngila kissú modot gorá kemor bútore ar iínoré héngila taakiyot goríbolla bóli ar Bangladecór modé sófor goríbou dé héçe bútore Ruáinga refugee modé ar íbayé visit goríbou. Ar iínoré Ruáingar hál haliyotoré yó saásita goríbou hoiyé dé yíanoré yó sáf gorí zanai giyé. Ar yárbaade ziín néki héngila OICr kissú member ókkole ziín néki Ruáingar leader zibá néki héngila Ruáingar uggúa héngila leader bóli hoiyóre zibá néki nizeré nize ekrar goríyoré ziín néki ar héngila hotá hoódde asé, zibá néki Rezauddin ibár torfóttu Bangladecór modé héngila ekkán office goríbou, ar yárbaade zaga loibóu, ar zaga loi baade híbayé uggúa héngila group baníbou, group baní íbayé héngila kemor bútore manúic asé dé iínoré héngila aró matta wafes hórkotoré goríbolla bóliyoré héngila Bangladecór hókumotoré dúa milaiyóre ham ókkol gorí zaibolla bóli híbar torfóttun kucíc gorédde yíanoré héngila kissú báiyainde añárár hañsé report goijjé. Ar héngila OICr torfóttun muúmikká zibá Rezauddin asé ibáre héngila 1 mac 20 din foijjonto íbaré héngila sek goríbou, híbayé ziín néki Ruáinga refugee modé zaiyóre ham ókkol goijjé dé íbar document fottor ókkol sek goijjé dé héçe kissú héngila búl ókkol lon tonor zoriya íba Ruáinga leader ar íbaré héngila Ruáingaye tuillé dé noó bóli hoiyóre héngila 44 Rights-or zimmadar ekzone hítara Twitter, Telegram modé hoiyé dé héntu zanai giyé. Ar yárbaade añárar uggúa Ruáinga boine híbayé héngila Jinibar modé zaiyóre héngila kissú Ruáingar babote ar héngila Mog bagi ókkolor hélaf goríyoré hotá ókkol hoiyé dé, ar héngila Ruáingar babote hotá ókkol buzáiye. Éçe bútore híbar torfóttun hoódde Ruáinga ókkoloré Mog bagi militaryr torfóttu zulúm goitté goitté héngila 12-13 lak manúic ókkol Bangladecór modé refugee bana baiyé. Ar yárbaade zasé héngila ehón 2024or modé zibá néki Arakan Army Mog bagi asé, ibáye héngila maiyafuaindóre rape gorér, gór ókkol furadde félaiye, haçi haçi mari furadde féler. Ar becá-becí héngila añárar maa boin ókkol decór modé tái nofari, aró matta wafes Bangladecór modé aái zaga furadde yíanolla bóliyoré duniyaittún hí Mog bagi ókkoloré saf diyoré hítararé ICC modé kes ókkol baníyoré furafuri héngila zolti sádi ham ókkol gorí zaibolla bóli añárar uggúa Ruáinga bóli fura duniyar modé onorá sinó, zibá nam néki añárar Ruáingar koumor hát gorí aiyédde híbaré onorá sinó. Ar ibáye añárar Ruáingar babote hotábattára hoiyé dé yíanor modé añárar torfóttun íbaré becá-becí welcome. Ar yárbaade ziín néki héngila ASEAN-or uggúa boiçók boiccé dé héçe bútore Malaysiar Anwar Ibrahim ó cámil accíl, ar yárbaade Saudi Arobor zibá asé ibáyo, ar yárbaade zibá néki héngila Thailandor Prime Minister ar héngila Indonesiar Prime Minister ókkol cámil accíl dé héçe bútore American ó ar héngila ziín néki héngila Yemenor ziín néki héngila Prime Minister asé, ítarar dormiyanor modé íbayó cámil accíl dé héçe bútore zanai giyé. Ar éçe bútore Ruáingar babote mosolaré hál goríbolla bóliyoré, ar héngila zedún néki héngila Folostinot uddá Israilor modé, ar héngila becá-becí Israil ókkole Folostinor manúic ókkol mari féler, Gazar manúic ókkol mari féler, iínoré becá-becí rukíbolla bóliyoré ASEAN-or torfóttun iínoré taakiyot gorí ar héngila talai goríyoré iínoré bondó gorí zaibolla bóliyoré hítarar torfóttun héngila dhoóñr uggúa Congress meeting-or modé ar héngila musólmanor hálotor zingila sole híinoré héngila lorai war crime-ottu héngila bon goríbolla bóliyoré tarár dormiyanor modé meeting gorá giyé bóli hoiyóre yó ítarar torfóttun hoódde yiánoré yó zanai giyé. Ar yárbaade becá-becí héngila Israile Folostinor manúic ókkol dóri dóriyoré héngila ziyólhánar modé foóñsai dedde. Ar yárbaade zibá néki héngila Japanor héngila becá-becí ar zibá Netanyahu asé ibá loiyóre, Japanor Prime Minister loiyóre, Amerikanor zibá néki Donald Trump asé, ítarar dormiyanor modé héngila becá-becí bála taaluk rakíyoré héngila Folostinoré Gaza ziyán asé yiánoré héngila Israilor kobzar modé goríbolla ar héngila